ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, хоҳарон, модарони меҳрубон, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, видеои имрӯза мотиватсионӣ мешавад. имрӯз ман берунро уборка кардам ва ба шумо баъд аз уборка чӣ хел шуд результат ба навор гирифтам. дӯстон боз савол додед ки ба фикрам подписчикони нав пурсиданд ки ман чанд сола ҳастам. ман 40 сола, 8 фарзанд дорам. писари калоняам 20 сола, хурдиам духтарчаам 3.5 сола, 4 духтар 4 писар аст. дӯстон боз гуфтед ки музыкаро иваз кунам. музыкаро мутаассифона иваз кардан наметавонам, барои он ки ин музыкаҳо авторскӣ права надоранд. дӯстони азиз, боз мехостам як конкурс гузаронем. шарти конкурс ҳамин хел мешавад ки 5 то аз ҳама комментарии беҳтарин ҷоизи мукофот мешаванд. конкурс дӯстон дар рӯзҳои наздик мешавад. аллакай як занро ман уже ба ин нобат гирифтагӣ ҳастам. он кас албатта соҳиби мукофот мешаванд. боз дӯстон дар рӯзҳои наздик ба прямой эфир мебароем ҳамроҳи кӯдако. метавонед саволҳоятонро диҳед ва ба фикрам як ҳафта пас ба ман иҷозат мешавад ки прямой эфир кунам. ана ҳамин хел дӯстон. имрӯз блинчик мепазем бо рисовый мука ва йогуртовый суп. тарзи пухтани йогуртовый суп дар канали ман ҳаст, метавонед бубинед. дӯстони азиз, имрӯз боз як хоҳари азизамон канали моро ба сообщество монданд. ин канал Малиновый закат ном дорад. ташаккури зиёд хоҳари азиз, барои дастгирӣ бароятон тансиҳативу хонободӣ таманно дорам. سفر کردم به راهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. سفر کردم به راهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. دلی تنگم در این عالم نگنجد، شدم پزمان رویت مادری جان. دلی تنگم در این عالم نگنجد، شدم پزمان رویت مادری جان. شدم پزمانی رویت مادری جان. هم اندر فراقم ناله داری، به یادی من دلی 100 پاره داری. تو هم اندر فراقم ناله داری، به یادی من دلی 100 پاره داری. کیسان فرزندتم خاک بر سری من، که عمر در غمی من گریه داری.
کیسان فرزندتم خاک بر سری من که عمر در غمی من گریه داری. سفر کردم برای دور عزیزان به شهری دیگر و ملکی غریبان. دلی تنگم در این عالم نغنجد، شدم پزمان رویت مادری جان. دلی تنگم در این عالم نغنجد، شدم پزمان رویت مادری جان. شدم پزمان رویت مادری جان. پیش چشمت کودکم من تا هنوز مادری جان علیم گل. پیش چشمت کودکم من تا هنوز مادری جان علیم گل. زندگی افسانه بوده است، مادرها افسانه هم گل. زندگی افسانه بوده است، مادرها افسانه هم گل. هیچ کس در این جهان مانند تو مادری جانم نمیداند مرا. پس مرا این لحظه در گهواره که علم هایم نافتاند مرا. پیش چشمت کودکم من تا هنوز مادری جان علیم گل. زندگی افسانه بوده است، مادرها افسانه هم گل. زندگی افسانه بوده است، مادرها افسانه هم گل.
لحظه از فکر آزادم نما، حیله کن روی مرا موی مرا، از نوازش لحظه شادم نما، پیشی چشمت کودکم من تا هنوز، مادری جان علیم گل، زندگی افسانه بوده است، مادرها افسانه ام گل، زندگی افسانه بوده است، مادرها افسانه ام گل، مادرها افسانه ام گل. دوستانی عزیز، در این جا نواری ما به آخر می رسد. تشکر زیاد که ما را دستگیری میکنید. همیشه در پناه خداوند مهربان باشید.